Nah, teman-teman, nah di sini untuk menyalakan mobil yang tombolnya seperti ini ya, engine start stop. Nah, pertama kita harus menginjak kopling ya sampai penuh, kemudian kita tekan. Nah, ini kalau sudah hidup kita tekan, teman-teman. Nah, mobilnya sudah hidup. Ini kalau mobilnya manual. Kalau matic berarti kita harus menginjak rem, teman-teman, kemudian tombolnya ditekan seperti itu. Oke, seperti itu. Semoga membantu. Terima kasih.